Kedam tang wo signify clear ni Nilip constituency ka parlo Kuruwa Bastia long arta kijum hek so arlo lapen arta kijum osomar to aphan sai ka pachong dat mate early marriage kam child labor puthak cherok to kamai padupon bang so mai long Karbiang long Women Justice Forum Central Committee MIP sangpi Violet Bepi Lamjai Sarpi Sobina Rong Pipi Nilip so arlo Chingthora song MIP sangpi Malika Kropi Priscilla Katharpi sangpi Ka rong hangpi Pudang rong pipi atum chetong dun Bangso sai ki ding pona bangki misen atheman no nakaya hut arta kijum hek a soar lo atum pinan ke dopen ke khangje puthak lapen arta kijum hek a somar atum aphan lo ke pacherli nangji adin kapachong dat lapuson si thek pon long lo lasi bangso puthak si jesemet chirok tokamai padupon lo pusi ningje pon Adivasi itu Peace Accord Adivasi Peace Accord Implementation and Coordination Committee moi Central Committee Vice President Rong atoka no along bangso child marriage pen child labor puthak rada tum kachini nang je bangke kinang sot athe arta kavi pin pen pisok en pen ajo pinnangan soarlo tum apran ki dam nang ta dolo lasi bangso puthak ke bangji arni kachire thekji aphansi bangso sai deng pono busi Violet Bepi pen ningje pon Kunani la tumpa pentame pinia meeting na dum pentame anu ka pek pen cepat thang pon lang hala tumya sini tumana ke hang do kote hala tumna tong tame dam ko kunan mana ni tumana ke phadem anang ni tumanga dam bom bola bangke ason si teng kon bom si dam bom ko pini lam so jut ko la bangka lilo la bangke jate tum kar biang long sitame raso nong no bangke kapa widaji pansi nili tum pen same bor iji la pen kar biang long rat tame la so lam bangke bor ipon ko school long pen cheng lo college long pen cheng lo hem along hem thang hem tum Jengok society long ang ton tami la bangke chethan jengon kon kenang sot sini tuma bangke matha pon lo Choki hola pen Sonjit Crow Karbiang long live